تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, wa maulana Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika wa habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Hadratil habaib, bil khusus Habib Abdurrahman Al-Khirit, alladzi ahbabna wa ihtaramna, para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatid, para seppo tokoh masyarakat, bil khusus yang mulia akhina Al-Karim Kiai Haji Abdul Malik Hamidin, jhughân Kiai Fauzi, Kiai Sulaiman, Kiai Muqaddas, sareng Al Ustad Bunadin, sareng sadhâjâ para kiai, para asatid, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong, namong sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ molja'aghi sarta ta'zimi. Ta' katèngghâlan dâ' pejabat pamarènta, langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa Robatal beserta perangkatèpon bhâdhân kaulâ hormati. Bil khusus pangasuh Madrasah Nahdlatut Thullab, Kiai Haji Zubaidi, sakalowarga bhâdhân kaulâ molja'aghi sarta cinta. Ta' katèngghâlan dâ' sadhâjâ dewan asatid bhâdhân kaulâ molja'aghi, sareng sadhâjâ alumni, sadhâjâ wali murid, wali santri Madrasah Nahdlatut Thullab sè kaulâ hormati, sarta adu'a moghâ-moghâ potra-potrèèpon panjhennengngan sè ampon tamat belajar, sè ampon naè' kellas, jhughân sè ta' naè' kellas, èparèngana barokah èlmona. Amin ya rabbal, manfaat èlmona, mabhunga dâ' rèng seppo duwâ'na, lebbi-lebbi mabhunga dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Jhughân sè ta' naè' kellas, kaulâ mènta sopajâ sabbhâr. Sabbhâr. Mènta sabbhâr, biyasana orèng naè' kellas, ta' naè', adâ' masalah. Sè pentèng cekka' iman bân Islam. Dâ' rèng seppona sopajâ usaha, la pasabbhârna. Sè pentèng istiqomah. Istiqomah. Apa-napa sè kaparlo, ponapa ghânjhârânna ngajhi nèka? Ampon, dâ' sadhâjâ hadirin undangan sadhâjâ, simpatisan Madrasah Nahdlatut Thullab, bhâdhân kaulâ molja'aghi sarta cinta, sarta adu'a, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ sè ampon rabu dâ' ka'dinto tempat, kèngèng ridho, kèngèng rahmat, barokah, maghfirah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Sarta moghâ kèngèng syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi, moghâ-moghâ èparèng lanjhâng omor, barokah omor. Amin ya rabbal. Tekka hajat, fid dunya wal akhirah. Ghâdhuwân na' poto solehin, solehat. Moghâ-moghâ bân Allah èpadâpa'a ka bulân Ramadan polè. Amin, ya rabbal. Mangkèn, pasa'an mangkèn nèka penuh ujian. Abâ' èojhi sabbhâr, èngghi napa èngghi? Èojhi kalabân sabbhâr, èojhi kalabân lapar, èojhi kalabân pelka', èojhi kalabân ekonomi macet, èojhi kalabân corona. Èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ Ramadan polè tadâ' corona, sè bâdâ perna, aman, nè'mat. Amin, ya rabbal alamin. Èngghi, orèng bânnya' aserro. Karna ponapa? Karna himbauan è TV nèka macem-macem. Kaulâ hadir pangajiânna imtihanan Ma' Kè Sulaiman, kènto Kèyaè Baihaqi. Parèng onèng kènto berita è TV kènto mabingung. Belajar di rumah saja, tadâ' masalah. Bekerja di rumah. Èngghi mon orèng kantor, cèpon ghi' bisa ngetik è roma, pakè komputer, dhâggi' èkèrèm hasèlla. Lèbât media sosial, lèbât napa nyamana, HP, lèbât WA bisa èkèrèm. Mon atanè, masa atanè di rumah saja èkowa mangkè? Èngghi napa èngghi? Ya, makè kèyaè padâ, ta' èsebbhut. Makè kèyaè masa acaramah di rumah saja èkowa. Sèra sè ngèdingngaghi Pak Kèyaè ceramah di rumah? Sèra sè ngaterra berkat? Èngghi napa èngghi? Padâ makè kèyaè posang kèya mangkè. Bânnya' undangan bi' ghulâ ècorèt, undangan ètunda ècorèt. Èngghi, ajâ mon ghulâ arèya musibah ajâ mon ghulâ mangkè. Ghulâ karè ngoca' ka Bun Kacong, sènga' sabulân jhâ' atana', mangkèn atana' kakè jhâ' ala-pola ajâ mon ghulâ. Èngghi, dâteng orèng sè ngonjhâng, ngonjhâng abit. Sampon tellasan dâteng, mongghu kèng nganyarna onjhângan. Ponapa, cè' mon ghulâ, Ma'? Nganyar onjhângan, bhunten, Kèyaè, ma' burung. Adhu, calaka', cè' mon ghulâ. Ta' ponapa. Itu, Ma', sakadâr sakonè', Ma', èngghi. Sampèyan, Ma', lè asokkor dâ' paparèng Allah. Èngghi, sè pentèng sampèyan cekka' iman bân Islam. Sakalèpon bâdâ corona, sampèyan pagghun apasa. Èngghi napa èngghi? Pagghun abhâjâng Jum'at, èngghi napa èngghi? Pagghun abhâjâng tarawih, èngghi napa èngghi? Pagghun sampèyan è bulân pasa maca Qur'an. Bâdâ sè hatam 10 kalè, bâdâ sè hatam 20 kalè, orèng bâtal bâdâ sè hatam 10 kalè, bâdâ mon sè bâdâ ngacung. Dhu, tadâ'. Apa lakona? Amaèn. Cè' bâghi malèk HP sè ètegghu' sèyang malem. Samella'an, malem mella' HP, sèyang mella' HP, bhendher mella' Qur'an bâca, kèng ngala' wudu. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Imam Syafi'i makè. Onèng Imam Syafi'i. Bânnè Syafi'i rowa bâtal bânnè. Bânnè Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, imam kaulâ sampèyan. Mazhab imam, imam mazhab Syafi'i, kènto Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, kènto sabulân Ramadan hatam Qur'an 60 kalè nèka makè. Hebat napa ta' hebat? Berarti saarè hatam du kalè. Ghulâ alhamdulillah makè sabulân Ramadan hatam Qur'an 90 kalè. Ta' kala moso Imam Syafi'i, 90 kalè. Buh, cè' pon macè' sombong makè. Èngghi, ghulâ bân malem abhâjâng, èngghi, maca qulhu lebbi 10 kalè. Tello kalè padâ moso hatam Qur'an, berarti kita samalem hatam tello kalè. Tello kalè, kalè 30 bârâmpa? 90. Tapè makè 90 makè ta' mèlo saparona dâri sèttong, dâri 60 èkaandi' Imam Syafi'i. Kèto hatam ongghuwân nèka makè. Molaè dâri Fatihah sampè' Qul a'udzu birabbin nas. Kaulâ hanya kèng karo qulhu èli-bâli. Padâ moso sampèyan qulhu èli-bâli, tapè ta' ponapa, tèmbhâng ta' maca sama sakalè, Bu. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, moghâ-moghâ ghânjhârân sampèyan sè apasa bulân Ramadan, sè abhâjâng tarawih, sè maca Qur'an, moghâ-moghâ èkatarèma, ècatet sebagai ibadah semalam lebih bagus daripada ibadah 1000 bulan di luar Ramadan. Amin ya rabbal. Oh, nèka khusus èkaandi' sampèyan. Èkaandi' ommat Islam bân Allah èberri' pan-bârâmpan keistimewaan. Hanya sèttong malem Lailatul Qadar andi' nilai ponapa? Padâ moso ibadana ommat sè laèn 1000 bulân. Ca'èpon Sayyid Abdullah Al-Haddad, manabi sampèyan ka'dinto jhâpo' Ramadan 12 taon, berarti omor sampèyan padâ moso orèng sè ampon kaadâ' omor 1000 taon. Mon sampèyan sampè' jhâpo' Ramadan 20 kalè, mon sampè' 30 kalè, 30 kalè nèka nyamana paparèng Allah dâ' ka ommat Islam sadhâjâ ka'dinto asabâb Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ka'dinto è bulân, sebelum bulân pasa ka'dinto Forpimda, Forkopimda ka'dinto mapolong. Andi' ka'dinto menyikapi masalah ghellâ' sè èbahas karena mangkèn pon la rammè corona, dan kalau juga terro abahas masalah corona. Mapolong para ulama. Kaleser mungkin Habib Abdurrahman ta' hadir, kaulâ hadir sareng Kèyaè Yahya, bâdâ Kèyaè Jurangoan, Kèyaè Gersempal. Wah, Kèyaè Lan-Bulân ka'dinto hadir. Ka'dinto himbauan dari pemerintah sopajâ imtihan ètunda, Isra Mi'raj ètunda. Sapanèka maèghi. Arè jhâ' mon kaulâ pas ètunda kabbhi. Arè palang kèyaè jhâ' mon kaulâ maèghi. Èngghi napa èngghi? Tapè ta' ponapa, kaulâ ètorot. Alasan karena ka'dinto masalana ta' ollè orèng ka'dinto amè-rammè nga' panèka along-polong, tako' capo', sala sèttong capo' corona pas bisa manolar. Bahaya, karena ka'dinto penyakit ka'dinto ghâmpang manolar. Sapanèka ètunda kabbhi. Tiap-tiap kèyaè ngabâlâ imtihan ètunda, Kèyaè Jurangoan imtihan ètunda, rencana ngonjhâng Ustadz Somad, Kèyaè Gersempal tunda. Coma kaulâ makè mator dâ' pamarènta. Interupsi kaulâ nyombhâng pamangghi. Bahkan kaulâ termasuk bagian dari kèyaè sè tanda tangan penundaan kegiatan imtihan sareng Isra Mi'raj. Kaulâ terlibat tanda tangan. Adâ' masalah. Coma kaulâ mator. Mator dâ' pamarènta, ca'èpon kaulâ, urusan penundaan pangajiân dâ' masalah. Coma Jum'at, Pa', mènta Jum'at tarawih jhâ' totop, Pa'. Nèka ma'aghi. Pas kaulâ ngabâlâ, bâdâ musibah sè bâdâ ka'dinto, Allah matoron musibah ka'dinto. Ka'dinto bâdâ asbabun nuzul, bâdâ sabâb musabâb toronna musibah ka'dinto, bâdâ pas toron iyâ bâriyâ tanpa bâdâ sabâb. Pastè bâdâ sabâb. Di antarana kaulâ ngabâlâ, ini terlalu banyak orang melawan syariat. Ta' andhâ' syariat. Bahkan ka'dinto bâdâ percobaan ingin menghalalkan zina, ingin mengundangkan LGBT, kawin lakè' padâ lakè', binè' padâ binè'. Nèka ma' kaulâ ngabâlâ. Apalagi ca'èpon kaulâ, pas ka'dinto buru-buru ka'dinto rammè orèng merendahkan Kanjeng Nabi. Sanèka kaulâ mator. Rasulullah direndahkan, dilecehkan nèka, ma'. Ca'èpon kaulâ nèka Allah morka. Dhâ' sè aghâbây bhumè ka'dinto Allah nèka, ma'. Bânnè Trump, bânnè Amerika, bânnè Yahudi nèka, ma'. Èngghi napa èngghi? Allah bhendhu nèka, ma', èngghi. Allah ta' tarèma. Bur-lebburna Allah ècalè, ma'. Seluruh makhluk ngalem Kanjeng Nabi, malaèkat ngalem Kanjeng Nabi, pas buru ka'dinto. Orèng munafik nèka pas nyalè Kanjeng Nabi nèka, ma'. Kèng kaulâ ta' nyebbhut nyama, ma'. Pas ècalè Kanjeng Nabi petteng ta' tèra'. Dhâ' sakèng orèng robâtang ngèco' jhembhu, sè èngghi kanan, ta' èoros moso embana, bu, korang ajhâr nèka, ma'. Èngghi napa èngghi? Nèka Allah morka, èberri' adzâb. Cokop ca'èpon kaulâ è Palu, bâdâ gempa luar biasa. Palu ka'dinto bânnè hanya orèng orèng saroma, orèng sakampong bânnya' matè nèka, Ma'. È buwân, è Lombok bânnya' matè. Laèn sabellun kan kèto pas bâdâ peringatan dâri Allah nèka. Dhâbuèpon Allah, "Wa ma asabakum mim musibatin fabima kasabat aidikum." Tiap-tiap musibah yang menimpa kepada kalian, itu sebab perbuatan kalian, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat laèn bânnya', ghulâ nyang sèttong. Maka dâ' kèto ghulâ menghimbau, justru ca'èpon ghulâ menyayangkan dâri tokoh-tokoh NU, tokoh MUI, sebelum kèto ghulâ ngoca', menyayangkan, semestinya umat Islam dihimbau untuk berbondong-bondong ke masjid. Bânnè sè bâjâ buru dâri masjid ka masjid, karena masjid kèto èjamin sareng Allah. Masjid kèto èjamin. Dhâbuna Kanjeng Nabi, ghulâ lebbi parcajâ dâ' Kanjeng Nabi katèmbhâng dâ' ka dokter. Kanjeng Nabi kèto dhâbuna wahyu dâri Allah, "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Tiap perkataan yang diucapkan oleh Rasulullah bukan dari hawa nafsu, tapi semata-mata wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha idza anzala ahatan minas sama ala ahlil ardi surifat an ummaril masajid." Tèngghu neng kètab Al-Jami' As-Shaghir. Nè, bâdâ kètab bâgi-bâgi. Ghulâ mon ngoca' bân-sorobân, pah, ghunting bibir ghulâ, pah, pèsoè. Bâdâ dhâsar ghulâ bârâ' ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Cengngeng, bahkan kèto bâdâ Pak Kodim kèto sampè' nyap-nyap aèng mata. Èngghi, ini peringatan dari Allah. Kita harus banyak bertaubat. Banyak istighfar. Kodhu nangès ka Allah, nyo'on jhâu dâri musibah nèka ma'è. Èngghi napa èngghi? Bânnya' orèng ta' abhâjâng, bânnya' orèng binè' langka ka salakè'. Èngghi napa èngghi? Bânnya' orèng narkoba, bânnya' perzinaan, bânnya' perjudian. Èngghi napa èngghi? Bânnya' orèng merkosa, bânnya' na'-kana' kènè' èperkosa, pas èta'-tetta', èmutilasi. Napa èmutilasi nèka? Napa? Ètong-potong èngghi, pas èbuwâng. Adhu. Marè èzina paghi' èpatè'è. Adhu, nèka kejam. Kejam napa ta' kejam? Nèka, ma'. Adhu. Allah bhendhu nèka, ma'. Allah morka. Sapanèka, ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi, bilâ Allah kèto matoron bâlâ dâ' parmokaan bhumè, Allah menjauhkan bâlâ kènto dâri orèng-orèng sè entaran ka masjid, sè aberjamaah ka masjid, yang menghidupkan masjid kalabân iktikaf, kalabân maca Qur'an, lebbi-lebbi kalabân abhâjâng Jum'at, kalabân abhâjâng tarawih. Kèng tettep ca'èpon ghulâ, ghulâ menghimbau toro' aturan kesehatan, kodhu amaskeran otabâ abâcco. Tapè jhâ' rèng mon orèng ajum'at masa' ta' abâccowa nèka, ma'? Masa' ta' ngala' wudu' nèka, ma'? Masa' ta' mandi, ma', ghi? Èngghi napa èngghi? Islam sudah mengajarkan kebersihan. Islam mengajarkan kesehatan. Èngghi napa èngghi? Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "An-nadhafatu minal iman." Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi abâli polè. Bânnya', para bapak ibu sekalian, keistimewaan, keistimewaan umat Islam. Allah Ta'ala aparèng ka sampèyan, sabâb Kanjeng Nabi nga' mangkèn kèto bâdâ pangajiân. Bonèka mangkè. Luar biasa, sampèyan mangkèn ta' hajji, sampèyan mangkèn ta' umroh, hajji taon mangkèn ètotop, èngghi napa èngghi? Ètotop napa ta' ètotop? Indonesia ta' bisa ca'èpon kanca, kènto è luar Indonesia bâdâ ca'èpon. Tapè kènto pernyataan dâri Saudi, mon dâri luar ta' èbâghi hajji, hanya orèng sè bâdâ è Mekkah kèngèng hajji. Min mukimin kènto kèngèng. Mon di luar, ampon kènto ètotop. Ah, kènto. Coma sekalipun sampèyan ta' bisa hajji, ta' bisa umroh, mangkèn hadir ka pangajiân, palèman ollè ghânjhârân hajji. Sampèyan palèman padâ moso acabis dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Nè, dhâbuna Kanjeng Nabi nè. Ghu'-lagghu' makè, bânnè mangkèn. Bujâ sakèng mangkèn èpaonèng ghânjhârân ngajhi, ta' abuwâ panèka makè. Èngghi napa èngghi? Pas bâdâ, pas ghânjhârân èpapaddhâng sampè' nèngalè, ètayangngaghi bâdâ CCTV è langngè' kèto, ghânjhârân ngajhi sowarghâna sè perna. Bu nèka pasar, pasar Robatal seppè ngajhi kabbhi nèka. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi ta' osa pangajiyân, madâteng artis dâri Jakarta, sèra'an sè dâteng, napa, Dewi Persik polè, Ayu Ting Ting polè, pokok artis buru batal, seppè entar ka orkes kabbhi nèka, Pak. Èngghi napa èngghi? Maka dâ' kèto sampèyan, ampon jhâ' ko'-tako' corona, corona marè èbuwâng nèka mangkèn. È Jakarta marè èbuwâng. Èngghi napa èngghi? Èngghi, jhâ' rèng ponapa nyamana konser èkoca' ibadah nèka, ma. Adhu. Bhârâng haram. Orèng duwâ' makè, orèng onèng alako bhârâng haram, onèng jhâ' nèka dhusa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapora kèng bânnè bâto' corona, bhunten nèka maè. Orèng onèng tao jhâ' nèka ma'siyat. Ca'èpon Imam Ghazali, tao jhâ' nèka ma'siyat, bhârâng bahaya, pas ta' aromasa dhusa, justru terro kadhâng ollè, aromasa ollè ghânjhârân nèka calaka', sulit orèng macem panèka atobhât ka Allah Ta'ala. Orèng calaka'. Mon orèng awam, tao jhâ' dhusa, tao jhâ' malanggar, tao jhâ' nèka palanggaran, tapè abâ'na kènto aromasa sala, ghi' bâdâ arebbhân atobhât dâ' ka Allah Subhanahu. Èngghi napa èngghi? Oh, engko' lambâ' jhâreng tadâ' sè malaè, tadâ' sè aberri' tao, dinah engko' satèya, engko' la ta' nangghâ'â ma'siyat, dinah engko' nangghâ'â mabâdâ pangajiyân. Saè napa ta' saè? Ghi' bâdâ harap. Nèka orèng alim, ngako alim, katowana ormas se-Indonesia, pas ngoca' entar ka konser, ghânjhârânna padâ moso Lailatul Qadar, korang ajhâr nèka mangkèn. Èngghi napa èngghi? Korang ajhâr napa ta' korang ajhâr? Murtad napa ta' murtad? Murtad, jhâ' tako' murtad. Kabâlâ murtad nèka mangkèn. Istihza, menghina, dâ' ka bhârâng dhusa rajâ nèka mangkèn. Murtad, kabâlâ murtad, ta' ponapa, jhâ' kèto hokom mangkèn. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Kèto alasan kèto nyarè dana untuk corona. Adhu, nyarè lèbât laèn. Jhâ' lèbât ma'siyat. Orèng asadhâka dâri hasèl bhârâng haram, hasèl dâri kèco'an. Sampèyan ngèco' sepeda motor, niyat asadhâka. Sampèyan orèng binè' azina, ollèna pèssè, niyat asadhâka, ta' kèra ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Dhâbuna Kanjeng Nabi, Allah nèka bhâghus, Allah kènto, ponapa nyamana, molja, tidak menerima kecuali dari amal perbuatan yang baik. Sapanèka, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan kèto, insyaallah, kaulâ yakin dhâbuna Nabi, sampèyan hadir ka pangajiyân, palèman padâ moso ngaollè ghânjhârânna ibadah haji sè samporna. Oca'èpon masa' makè lho, Kanjeng Nabi sè adhâbu makè. Ada kesamaan. Orèng haji ka Makkah tojjhuwân napa? Memperkuat iman, tamba iman, tamba yakin dâ' ka Allah, nèngalè Ka'bah langsung. Èngghi napa èngghi? Nèngalè Multazam bâng-labâng Ka'bah, nèngalè Hijr Ismail, nèngalè Maqam Ibrahim, nèngalè dâlem Kanjeng Nabi, tempat toronna wahyu, sampèyan pas tamba yakin awukuf neng Arafah. Ju'-toju' kèto nga'-ngènga'è, ponapa nyamana akidah tauhid, sampèyan tamba yakin. Ju'-toju' nèka ma' neng Arafah, sampèyan ta' nya-maca, kèto essa ollè ghânjhârânna haji makè. Enga' mangkèn sampèyan ju'-toju' ta' ngartè, ma', palèman ollè ghânjhârânna haji. Kèng ango' ngartè, yâ, daripada ju'-toju' ta' ollè ponapa sampèyan. Èngghi napa èngghi? Ju'-toju' ko'-roko'an ta' ollè ghânjhârânna haji. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa napa? Kisah makowat iman, sampèyan ngajhi, makowat iman, nambâi tauhid, nambâi semangat, nambâi cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-alim wal muta'allim syarikani fil ajri." Orèng ngajhi bân sè morok, duwâ'-duwâ' padâ ollè ghânjhâ-, Sè morok ollè ghânjhâ-, sè ngajhi ollè ghânjhâ-, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Maka dhi kènto, tojjhuwân ngajhi sampè' nè pangajhi, pottrana kènto pangajhi, tojjhuwân kènto ma'lè nambâi pangatako', ma'lè ngaonèngè paratorra takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè palèng molja, orèng sè palèng tako' dâ' ka Allah. Orèng sè palèng takwa dâ' ka Allah. Ta' mungkin, mustahil orèng kènto bisa malaksanakan takwa tanpa ngaonèngè paratorra. Èngghi napa èngghi? Bâdâ paratorra bhâjâng ghellâ' terrangaghi sareng Kè Malik. Kodhu nèka makè ngaonèngè paratorra. Èngghi di antarana ghulâ ngoca', Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ ngoca' pangajiân penting makè. Mantan pangajiân bhâghus, bhâghus napa ta' bhâghus? Hol pangajiân bhâghus, molod pangajiân bhâghus. Èngghi makè, bahkan kènto mantan apolong sareng hol bhâghus makè. Jhâ' lang-lang kènto bâdâ mantan, onjhângan mantan pas hol makè ta' ponapa. Ghânjhârânna mantan, ghânjhârânna malaksanakan sunnatur Rasul, èatorraghi dâ' bângatowa. Bhunga bângatowa andi' na' poto akaluwarga. Èngghi napa èngghi? Hol apolong sareng molod bhâghus, ghânjhârânna ngormat Kanjeng Nabi, ghânjhârânna amolod, ghânjhârânna shalawat, ghânjhârânna pangajiân, èatorraghi dâ' bângatowa. Saè napa ta' saè? Ta' ponapa, ma'. Kèng coma sè rogi kèyaè. Ghulâ serrèng ngoca', mon aèlong papolong kèto mantan bân hol, molod hol, sè rogi kèyaè. Apa napa? Berkat ollè sakalèyan. Èngghi napa èngghi? Lah, nèka ngako. Berkat sèttong. Kèng aghâjâ' ma' ta' parapa. Ghulâ ngoca' haram, ta' ponapa. Bâdâ kalèbun, ghâlâ ghâbâlâ. Pas bâdâ mantan, èngghi, bâdâ ghâ'-tangghâ', ghulâ ta' kèra hadir. Maksiat ta' kèra hadir. Kor onèng, makè Kè Malik ta' kèra, ta' kèra hadir. Bâdâ mantan, tadâ' ponapa makè, ghulâ hadir. Ustad Mukhlis kènto ngonjhâng mantan kènto makè, long-mapolong pottra. Tadâ' ponapa, na, terro duwâna sampèyan, ghulâ hadir makè. Kèng tao dâteng jhâng-onjhâng polè Bandung. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhunten makè, bhunten, bhunten, bhunten kèng ghulâ. Bhunten makè, li-bâliyân ta' hadir kèng aghâjâ' makè, bhunten. Bhunten, ma' ghulâ èberri' berkat, alhamdulillah. Ta' èberri', ghulâ bânnè kèyaè kat-berkadhân, bhunten, Bu. Kèyaè berkat ongghu nèka, ma'. Oh, toko sampèyan palèman, oh, kèyaè, oh, kèyaè kat-berkadhân, ma', adhungè berkat pangajiân, bhunten, ma'. Ghulâ bânnè kèyaè kat-berkadhân, kèyaè berkat. Sapanèka, cokop pamator nèka ampon cokop sanarè', Pak, ghi. Moghâ sampèyan dhâddhiyâ orèng solihin, solihat. Amin, ya rabbal. Bhunten, Ma'. Èlmo penting, Ma'. Ampon luar biasa. Sampèyan, perbedaan sampèyan sareng hèwan sè laèn adalah èlmo. Semakin tèngghi èlmona sampèyan, sampèyan semakin semma' dâ' ka Allah. Bâdâ èlmo tauhid, bâdâ èlmo syarè'at, èlmo akhlak, èlmo tasawuf, èlmo syarè'at kènto paraturanna bhâjâng. Paham tèngghi? Èlmo hakèkat kènto sampèyan bilâ terros ibadah ka Allah akan mencapai hakèkat. Hakèkat ta' bisa lepas dâri syarè'at, ta' bisa lepas dâri hakèkat. Dhâddhi engko' la hakèkat, engko' la semma' ka Allah. È dimma tempat engko' enga' ka Allah, bâdâ Allah. Abhâjâng, enjâ', ghentèk jiyâ. Pèrong colong jiyâ. Penipu. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi kèto ratona hakèkat. Kanjeng Nabi tidak pernah meninggalkan sholat. Lah, èngallaghi sampèyan palèman, bhâjâng asar. Ibu-ibu sè atana', bhâjâng asar, Bu. Marè abhâjâng, jhâ' engko' marè entar ka pangajiân, engko' marè atana'aghi orèng pangajiân, jhâ' ghâjâ, engko' ta' mèkol dhusa, la, Bu. Èngghi napa èngghi? Cokop pamator, aku